Ye^le^mi 1174 wuov pin sou ninh nyei zaang. Yiem naaiv douc waac gorngv Mbaa^mbi^lon zuqc caangv. Mbaa^mbi^lon zuqc caangv. 50 zaang da'yietv yiemc. Naaiv se Ziouv longc douc waac mienh, Ye^le^mi, douc waac gorngv Mbaa^mbi^lon, Se^ken^ndie Mienh nyei deic-bung. Ninh gorngv, da'nyeic yiemc, Oix zuqc yiem maanc guoqv mbu'ndongx zunh gorngv, liepc jiez geh aengx zunh mbuox. Maiv dungx bingx. Oix zuqc gorngv, Mbaa^mbi^lon zuqc caangv mi'aqv. Mben zienh zuqc nyaiv. Mi^lo^ndatc zienh zuqc gamh nziex. Mbaa^mbi^lon nyei miuc-fangx zuqc nyaiv. Ninh nyei miuc-fangx zuqc gamh nziex. Da'faam yiemc. Weic zuqc maaih norm guoqv yiem baqv bung daaih mborqv ninh, oix bun ninh nyei deic-bung zuqc baaic huaang nzengc, maiv maaih haaix dauh yiem naaic. Liemh mienh liemh saeng-kuv oix biaux nzengc. Douc waac gorngv I^saa^laa^en duqv nzuonx. Da'feix yiemc. Ziouv gorngv, Wuov deix hnoi, wuov deix ziangh hoc, I^saa^laa^en Mienh caux Yu^ndaa Mienh oix gapv zunv daaih, yietc binc mingh yietc binc nyiemv lorz Ziouv ninh mbuo nyei Tin-Hungh. Da'hmz yiemc. Da'hmz yiemc. Ninh mbuo oix maaic naaic jauv mingh Si^on, maaih hmien huin jienv wuov bung mingh ziouc gorngv, Daaih maah! Mbuo oix zuqc daaih caux Ziouv gapv zunv, liepc yietc zungv, yietc liuz nyei ngaengc waac, dongh maiv haih la'kuqv nyei waac. Da'luoqc yiemc. Yie nyei baeqc fingx hnangv dorngc jauv nyei ba'gi yungh. Ninh mbuo nyei goux yungh, goux ba'gi yungh mienh dorh ninh mbuo dorngc jauv, bun ninh mbuo yiem mbong gu'nguaaic huin ganh bung. Ninh mbuo ziouc yiem domh mbong mingh fiuv-mbong taux la'kuqv. Ninh mbuo gan nyei laanh. Da'cietv yiemc. Da'faanh lorz buatc ninh mbuo nyei wuov deix, zorqv ninh mbuo naqv nzengc mingh. Ninh mbuo nyei win-wangv gorngv, Yie mbuo maiv zoux dorngc, weic zuqc ninh mbuo baamz zuiz dorngc Ziouv, se ninh mbuo zien yiem nyei dorngx, dongh ninh mbuo nyei ong-taaix maaih lamh hnamv nyei Ziouv. I^saa^laa^en Mienh aah! Oix zuqc yiem Mbaa^mbi^lon gu'nyuoz biaux cuotv, cuotv Ken^ndie Mienh nyei deic-bung maah! Zoux hnangv yiem ba'gi yungh guanh dorh jauv nyei yungh gouv. Weic zuqc yie oix cuoqv ziex norm yiem baqv bung nyei domh guoqv benx domh guoqv, domh guanh daaih mborqv Mbaa^mbi^lon. Ninh mbuo ziouc mbaih jienv daaih mborqv ninh. Mbaa^mbi^lon ziouc yiem naaic zuqc zorqv mi'aqv. Ninh mbuo nyei fongc horc se hnangv maaih buoz dauh mborqv jaax henv nyei baeng, maiv kangv, maiv kungx buoz nyei nzuonx. Ken^ndie oix zuqc luv, da'faanh luv ninh nyei mienh buangv eix nzengc. Naaiv se Ziouv gorngv nyei waac. Nor ho dauh Mbaa^mbi^lon Mbaang. Luv yie nzipc nyei baeqc fingx nyei mienh aah! Maiv gunv meih mbuo njien-youh, maiv gunv meih mbuo orn-lorqc, naaiv maiv gunv meih mbuo a'hneiv hnangv dauh ngongh zeic yiem miuc-ciangv, yaac hnangv maaz gouv haeh haeh nyei. Ninh mbuo, meih mbuo nyei maa oix zuqc nyaiv taux ndoqv. Yungh yungz meih mbuo daaih wuov dauh zuqc baaix hmien. Ninh oix zuqc benx yiem maaic guoqv mbu'ndongx nqa'haav laai wuov guoqv, benx nqaai nyei deic-bung haanz. Deic-bung haanz weic zuqc Ziouv qiex jiez Mbaa^mbi^lon ziouc maiv maaih mienh yiem. Da'faanh jiex Mbaa^mbi^lon nyei mienh gamh nziex haic, yaac weic ninh yietc zungv zuqc mun nyei dorngx huotv ninh. Meih mbuo yietc zungv baeng juang-zinx nyei mienh aah! Maaih jienv weih gormx buonv Mbaa^mbi^lon nyei, Mbaa^mbi^lon maah! Gunv buonv yaac maiv dungx korv-fiqv forng, weic zuqc ninh baamz zuiz dorngc Ziouv. Oix zuqc yiem ninh nyei biei bung heuc ninh nyiemv suei mi'aqv, nyiemv suei mi'aqv. Ninh nyei laauh mbaang njiec, zingh laatc yaac mbaang, weic zuqc naaiv se Ziouv jaauv win bun ninh. Meih gunv jaauv win aqv. Ninh hnangv haaix nor zoux bun meih mienh, oix zuqc hnangv wuov nor zoux bun ninh. Meih mbuo oix zuqc zorqv yiem Mbaa^mbi^lon zuangx ga'naaiv nyei mienh caux nanv nzuqc ndaauv, nzuqc limh nyei siou cun-gaeng nyei mienh pai guangc weic zeix mienh wuov deix nyei nzuqc ndaauv. Mouz dauh mienh ziouc nzuonx ninh ganh nyei baeqc fingx. Dauh dauh yaac biaux nzuonx ninh ganh nyei deic-bung. Norm hoc dauh gorngv, I^saa^laa^en Mienh nzuonx ganh nyei deic-bung. I^saa^laa^en Mienh se hnangv zuqc sienh zunc nzaanx nyei ba'gi yungh. Daauh dangh An^si^lie Hungh nyanc ninh setv mueiz Mbaa^mbi^lon Hungh, Ne^mbu^katv^netv^saa, hluo ninh, hlaaix ninh nyei mbungv. Weic naaiv Nernh Jiex nyei Ziouv, I^saa^laa^en nyei Tin-Hungh, hnangv naaiv gorngv, Yie zungv oix dingc Mbaa^mbi^lon Hungh caux ninh nyei deic-bung nyei zuiz, hnangv yie dingc Atc^si^lie Hungh nyei zuiz nor. Yie ziouc dorh I^saa^laa^en nzuonx ninh ganh nyei mietc-ciangv. Ninh ziouc yiem Kaa^men Mbong caux Mbaa^san nyanc miev. Ninh yaac yiem E^faa^im Mbong caux Gaa^le^aatc Deic duqv nyanc beuv. Ziouv gorngv taux wuov deix hnoi-nyieqc wuov deix ziangh hoc. Yiem I^saa^laa^en lorz zuiz-nipc yaac maiv maaih aqv. Yiem Yu^ndaa lorz zuiz yaac lorz maiv duqv aqv, weic zuqc yie oix guangc nzengc yie liouc njiec nyei mienh nyei zuiz. Tin-Hungh dingc Mbaa^mbi^lon nyei zuiz. Ziouv gorngv, Mingh mborqv Mi^laa^taa^im Deic-Bung, yaac mborqv Mbi^korqv nyei baeqc fingx. Oix zuqc daix zunc jienv mingh mietc nzengc ziux yie paaiv meih nyei yietc zungv waac. oix zuqc zoux ziangx nzengc. 22. Yiem deic-bung maaih mborqv jaax nyei qiex mbui, yaac maaih mietc nyei sic hlo haic. 23. Lungh ndiev nyei wuov norm hlieqv zueih, lungh ndiev nyei wuov norm hlieqv zueih zuqc hngaqv ndutv aengx mborqv muonc mingh mi'aqv. Mbaa^mbi^lon yiem naaic guoqv mbu'ndongx benx haeqv mienh gamh nziex nyei dorngx. 24. Mbaa^mbi^lon aah! Yie weic meih nzaeng hlang, meih ziouc zuqc hlopv jienv yaac maiv hiuv haaix nyungc. Meih zuqc ninh mbuo lorz buatc yaac zuqc zorqv mi'aqv, weic zuqc meih caux Ziouv doix-dekc nzaeng. 25. Ziouv koi nqoi ninh mborqv jaax nyei jaa-sic nyei lamz, zorqv cuotv ninh qiex jiez jienv longc nyei muoqc ginc, weic zuqc Ziouv, Nernh Jiex nyei Tin-Hungh, maaih gong zoux. Yiem Ken^ndie Mienh nyei deic-bung, 26, yiem biei bung daaih mborqv ninh, aengx koi ninh nyei lamz, zorqv ninh ndui jienv buangv, ndui jienv hnangv mbiauh ndui nor, mietc nzengc ninh, maiv dungx liouh yietc deix. 27. Daix nzengc ninh nyei ngongh gouv, bun ninh mbuo njangx mingh zuqc daix daic nyei dorngx. Ninh mbuo zuqc kouv aqv. Oix zuqc weic zuqc ninh mbuo nyei hnoi-nyieqc taux. Taux ziangh hoc ninh mbuo zuqc dingc zuiz. 28. Muangx maah! Mienh yiem Mbaa^mbi^lon Deic-Bung biaux cuotv daaih yiem Si^on gorngv, Ziouv, yie mbuo nyei Tin-Hungh, jaauv win se weic zaangc ninh wuov norm biauv jaauv win. 29. Oix zuqc heuc buonv juang-zinx nyei mienh daaih, se yietc zungv haih buonv juang-zinx nyei mienh. Oix zuqc liepc ciangv weih gormx zingh, maiv dungx bun yietc dauh mienh biaux ndutv ziux Mbaa^mbi^lon zoux nyei sic winh bun ninh mbuo. Ninh maiv hnangv naaiv, ninh hnangv haaix nor zoux bun mienh, oix zuqc hnangv wuov nor zoux bun ninh, weic zuqc ninh zoux maux ngaengc jienv Ziouv, I^saa^laa^en nyei Cing-Nzengc Tin-Hungh. 30. Weic naaiv ninh nyei mienh lunx mienh ziouc yiem domh zuangx zaamc zuqc daix daic. Dongh wuov hnoi ninh nyei yietc zungv baeng oix zuqc mietc nzengc. Naaiv se Ziouv gorngv nyei waac. 31. Ziouv, Nernh Jiex nyei Tin-Hungh, hnangv naaiv gorngv, Mbaa^mbi^lon aah! Meih za'gengh maux haic. Yie ziouc caux meih doix-dekc, weic zuqc meih nyei hnoi-nyieqc taux aqv. Se yie dingc meih nyei zuiz nyei ziangh hoc. 32. Zoux maux nyei guoqv oix ndiqv zuqc ndorpc, yaac maiv maaih haaix dauh ken ninh jiez sin. Yie oix yiem ninh nyei zingh diemv douz, douz ziouc buov qui weih gormx ninh nyei yietc zungv. 33. Nernh Jiex nyei Ziouv hnangv naaiv gorngv, I^saa^laa^en Mienh zuqc zeix, Yu^ndaa Mienh fih hnangv nyei caangv ninh mbuo wuov deix, nyau jienv ninh mbuo maiv kangv bungx. 34. Zuoqc ninh mbuo wuov dauh se henv nyei. Ninh nyei mbuox heuc Nernh Jiex nyei Ziouv. Ninh ndongc haaix zungv oix tengx ninh mbuo caengx sic weic bun lungh ndiev maaih baengh orn, mv baac bun yiem Mbaa^mbi^lon wuov deix baeqc fingx maiv baengh orn. 35. Ziouv gorngv, Ken^ndie Mienh oix zuqc nzuqc ndaauv. Yiem Mbaa^mbi^lon nyei baeqc fingx liemh ninh nyei jien caux cong-mengh mienh yaac oix zuqc nzuqc ndaauv. 36. Bun mbouv guaax mienh zuqc nzuqc ndaauv, weic bun ninh mbuo benx ga'naaiv-hngongx, bun ninh henv nyei baeng zuqc nzuqc ndaauv aqv. Weic bun ninh mbuo zuqc mietc. 37. Bun ninh nyei maaz caux mborqv jaax nyei maaz-cie caux yiem ninh mbu'ndongx yietc zungv ganh fingx nyei baeqc nyei baeng zuqc nzuqc ndaauv, weic bun ninh mbuo hnangv m'sieqv dorn nor mau, bun Mbaa^mbi^lon yietc zungv jaaix nyei ga'naaiv zuqc nzuqc ndaauv aqv. Ziouc bun ninh zuqc luv. 38. Bun lungh haanz hoic ninh nyei wuom nqaai nzengc, weic zuqc ninh nyei deic-bung benx miuc-fangx nyei dorngx. Ninh laaix oix miuc-fangx zungv hnangv maiv nzang aqv. 39. Weic naaiv deic-bung huaang nyei hieh zoih caux hieh juv ben ziouc yiem Mbaa^mbi^lon, yaac maaih norqc lorh torh yiem naaic. Wuov norm zingh yietc liuz maiv maaih mienh yiem, yietc seix yietc doic maiv maaih aqv. 40. Ziouv gorngv, Hnangv Tin-Hungh mbienv So^ndom caux Go^me^laa caux weih gormx nyei zingh, Mbaa^mbi^lon fih hnangv nyei maiv maaih mienh yiem naaic, yaac maiv maaih baamh mienh dingc zepv yiem ninh gu'nyuoz. 41. Mangc maah! Maaih yietc fingx yiem baqv bung daaih, benx yietc domh guanh, yietc domh guoqv mienh, caux camv dauh hungh diex yiem lungh ndiev go jiex nyei dorngx zuqc coqv jiez daaih. 42. Ninh mbuo nanv juang-zinx caux cang. Ninh mbuo youc ciouv youc doqc, maiv korv-lienh mienh. Ninh mbuo nyei qiex mbui hnangv koiv jiex laangc mbui zoh zoux nyei. Mbienv luonx bung oc. Ninh mbuo geh maaz mbaih jienv daaih mborqv jaax weic mborqv meih, mborqv meih, Mbaa^mbi^lon. 43. Mbaa^mbi^lon Hungh muangx haiz ninh mbuo nyei fienx, ninh nyei buoz ziouc mau mi'aqv. Ninh hnyouv za'gengh mun haic, hnangv m'sieqv dorn mun gu'nguaaz nor. 44. Hnangv sienh yiem Jor^ndaen Ndaaih hlen nyei lomc-lomc daaih borngz wuonv haic nyei ba'gi yungh laanh, yie liemh zeih bun Mbaa^mbi^lon Mienh tiux biaux leih nqoi naaiv norm deic-bung. Yie ginv haaix dauh, yie ziouc paaiv wuov dauh ginv naaiv norm guoqv. Maaih haaix dauh hnangv yie? Maaih haaix dauh haih heuc yie daaih? Maaih haaix dauh goux ba'gi yungh nyei mienv? Lungh haih diev duqv souv yie nyei nza'hmien? Hnangv naaic, meih mbuo oix zuqc muangx Ziouv daav nyei za'eix weic mborqv Mbaa^mbi^lon caux ninh mborqv Ken^ndie Mienh dingc nyei za'eix. Ninh mbuo Faix jiex nyei ba'gi yungh dorn, ndongc haaix zungv oix zuqc tor mingh. Ninh mbuo nyei ba'gi yungh laanh, ndongc haaix zungv oix zuqc mietc. Weic Mbaa^mbi^lon zuqc zorqv nyei qiex mbui ndanc ndau, dongh ninh heuc nyei qiex mbui yiem maanc guoqv mbu'ndongx muangx duqv haiz. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc.